nej ob tog tuaj txhiaj li no los tseem tshuav kwv tshuav tij tshuav neej tshuav tsav yuav tuaj thiab os? Wb tuaj no xwb, tsis muaj kwv muaj tij, kuv coj niag kwv no nrog kuv wb tuaj tas no, ho hais txog ntawm nws ces nws coj neej tsa los yog tsis coj kav chawj nws. Ntawm kuv ces kuv cov tsis muaj neej tsa ces kuv yeej tuaj kuv ib leeg xwb os. Tam sim no hais rau neb ob tog, peb xav hais tias tsis nrog neb hais los nej yuav kom peb ua txwj ua laus pab nej hais, ces peb kuj yuav tau nrog nej hais. Yog li ntawd niam Tuam Zeej Kav, koj yog tus tsis txaus siab thiab koj yog tus coj lus tuaj rau ntawm kuv no, koj tsis txaus siab dab tsi rau Tuam Zeej Kav los koj ho piav los rau peb cov kev txwj laus neeg mloog. Kuv hais rau koj ua tus tswv zos paub na, tau kuv ho coj xov tuaj rau koj hais los vim yog kuv lub neej no mus tsis raws li lub siab xav, es kuv thiaj li tuaj hais kom koj pab muab niag yawg Thaub ntawd nrauj kiag pov tseg na. Yog li ntawd peb kev txwj laus neeg yuav thov nug koj, vim li cas neb lub neej ho yuav tsis hum koj ho yuav muab nrauj? Yog li koj sim ib nyuag piav qhov tseeb zog rau peb kev txwj laus neeg saib. Hais rau nej paub na, kuv xav mas tsis tham piav piav li lawm, vim hais tias lub neej twb tsis sib haum kiag li. Es thov nej, nej cia li muab ua ntaub ua ntawv muab wb sib nrauj kiag xwb. Tsis tau na niam Tuam Zeej Kav, vim peb kev txwj laus neeg no tsis tau paub txog nej qhov kev tsis sib haum siab, peb yuav ua tsis tau li koj hais. Yog li ntawd, koj sim piav qhov tseeb rau peb mloog saib, yog vim li cas tiag. Niam tij Tuam Zeej Kav, kuv yog tus ntse na, muaj dab tsi mas tuaj hais rau kuv kom thiaj paub qhov tseeb los yuav nrauj mas mam nrauj lawm. Yuav piav los kuj piav mas xeev laus. Tau kuv tsis xav yuav nws los vim hais tias kuv nrog nws ua neej los txog tav no na, nws yeej nrog kuv pw tsis tau ib hmos kiag li. Kuv yeej tsis paub tias nws txoj kev hlub muab rau kuv zoo li cas, mas kuv yeej tsis sov siab li, ces kuv thiaj tsis xav yuav ces kuv thiaj li hais kom nej nrauj xwb a. Niam Tuam Zeej Kav, hais txog ntawm neb lub neej, koj tsis txaus siab yog muaj li ko nkaus xwb los? Yog koj muaj dab tsi khuam siab, koj hais kom tas tas, es peb yuav noog Tuam Zeej Kav txuas ntxiv. Qhov uas kuv tsis txaus siab ces yeej yog tib qho ntawd xwb mas xeev laus. Yog hais tias nws ua tau txiv ces kuv yeej nrog nws nyob tau thiab, tab sis mas nws yeej ua tsis tau txiv kiag li ces kuv thiaj yuav muab nws nrauj kiag xwb mas. Yog koj muaj li ko xwb no ces peb yuav noog Tuam Zeej Kav saib puas muaj li ko. Tuam Zeej Kav, ntawm koj ne, puas muaj tseeb li koj poj niam hais los tsis muaj? Hais rau nej ua txwj ua laus na, lam yog ni nws hais os. Wb ua niam txiv na, kuv yeej muab kev hlub rau nws txhua txhua hmo li hos. Kuv khav muab 11 diam no. Tuam Zeej Kav, 11 yog dab tsi tiag? 10 hmo ib na. Koj es 10 hmo diam nyuam qhuav ib xwb. Es yog koj ua tsis tau txiv los yog koj yeej siv kam li ko mas? Tau kawg los mas. 10 hmo ib no yog kuv txuag siav xwb hos. Yog Tuam Zeej Kav, yus txuag txuag siav mas poj niam thiaj khiav khiav os. Yuav tsum ua kom ntxaws ntxaws poj niam thiaj nrog yus nyob hos. Xeev laus na, nws lam dag xwb na. Nws yeej ua tsis tau txiv kiag li na. Yog nws ua tau txiv mas ib hmo no nws yuav tsum nrog kuv pw tau peb zaug mas thiaj li yog tias ua tau txiv no. Nws yeej nrog kuv pw tsis tau kiag li na. Hais rau koj ua txwj ua laus na, tus poj niam no nws tias kom ib hmo kuv nrog nws pw peb zaug. Ib hmo no nws pw tso tau peb tawb quav loj ib yam xwb los mas. Kuv tus dev tshaib tshaib thiab na. Yog nws tso tsis tau peb tawb quav ces kuv yeej tsis nrauj nws thiab na. Hais rau nej ua txwj ua laus paub no na. Niam Tuam Zeej Kav, koj txhob ua siab me. Yog li peb mam hais, peb kev txwj laus neeg muaj mus no peb mam hais kom nws nrog koj pw ib hmo kom tau ib zaug thiab ob zaug nyob tau los yuav li no xwb, txhob txhawj. Ua li los mas xeev laus, yog hais tias nej ho hais tau nws nrog kuv pw ib hmo no yog ib thiab ob ces kuj yuav li nej hais mas. Ua tab sis yog hais tias ib hmo no nws nrog kuv pw tsis tau ib thiab ob mas kuv yeej tsis yuav nws kiag li ntag na. Xeev laus, tau kuv na. Koj niam, tau kuv, koj khiav kuv tsis na, tau na. Koj niam. Txiv xeem laus, kuv tuaj hais rau koj paub, koj pab muab niag qaib dib ntawd nrauj pov tseg xwb, kuv yeej tsis yuav nws kiag li lawm. Os, nej muaj teeb meem dab tsi cas nej yuav khiav tuaj hais li ko mas? Txiv xeem laus, nej txhob muab kuv tus poj niam wb sib nrauj os. Kuv twb tsis tau ntaus nws na, kuv hlub hlub nws, nws cia li khiav tuaj xwb na. Peb kev txwj laus ib nyuag nug, ib tug tias yuav nrauj ib tug tsis nrauj, yuav pav ham li cas? Ib nyuag piav peb mloog. Txiv xeem laus, kuv thov rau nej cov ua txwj ua laus hais tias yog nws zoo thooj lub teb lub chaw txiv, kuv yeej yuav tsis nrauj nws kiag li. Tab sis nws yeej zoo tsis thooj luag teb luag chaw txiv, kuv thiaj li tuaj thov nej cov ua txwj laus muab nws nrauj kiag pov tseg xwb, kuv yeej tsis yuav nws kiag li. Yog hais tias nws yuav nyiaj txiag npaum li cas los kuv txaus siab thim rov qab rau nws. Es yog li cas tiag mas? Qhov koj hais tias nws tsis thooj lub teb lub chaw no, yog nws tsis hlub koj li cas, los yog nws muab koj ntaus los li cas, koj ho sim piav meej meej rau peb mloog sob. Txiv xeem laus, qhov nws ntaus kuv nws yeej tsis tau ntaus tiag. Tab sis kuv hais rau nej cov ua txwj ua laus hais tias nws ua tau txiv nees xob dhau heev lawm. Nruab hnub los ua ua luaj, hmo ntuj los ua ua luaj, kuv yeej nyiaj tsis tau kiag li. Kuv thiaj tuaj thov nej cov ua txwj ua laus pab muab nrauj mus, kuv yeej tsis yuav nws lawm tiag tiag. Me niam ntxawm, yog koj xyeej hais tias koj tus txiv ua tau txiv nees xob dhau ces tab tom zoo xwb os, tsis muaj dab tsi os. Peb mam hais rau koj na, txhob poob siab. Me ntxhais, es koj qhov teeb meem muaj li ko xwb los, los yog muaj lwm yam thiab? Yog li ntawd peb mam nug koj tus txiv saib nws ho hais cas. Niag qaib dib, koj poj niam hais li ntawd, koj puas yuav ua heev npaum li koj poj niam hais ntawd los li cas, koj sim piav sob. Hais tsis li, lawv nquab hom quaj quaj lauj. Kuv yuav nws los no, ces twb yog kuv yuav nws los wb ua neej sib sib hlub, nruab hnub khwv nyiaj khwv kub, ces hmo ntuj khwv ntxhais khwv tub, ces kuv hais tsis ua tuab ntws xwb li. Nej hais puas yog mas? Qaib dib, hais li ntawd nruab hnub los koj yeej tuab ntws li thiab ntag los? Hais tsis las a, twb yog yus poj niam lauj. Luag tej laus twb hais tias yus thoob yus thi yus phav yus npuj ces yus tsis npuj xwb las es yog. Yog li ntawd niam laus, ib hmo no nws nrog koj pw pes tsawg zaus tiam na? Kuv niam hluas, koj tsis paub kuv, kuv niag thaub hnyuv loj ntawd ces ib hmo nws kam nrog kuv pw 10 diam, kuv ces twb tsis zoo yuav kiag li mas. Puas tiag mas tus niam laus? Yog li ntawd cas kuv es, niam hluas, es yog neb sib ceg los yog muaj dab tsi es koj ho khiav tuaj ntawm no thiab mas los? Tus niam laus, kuv ces twb yog kuv niag txiv ho ua tsis tau txiv hlo li thiab los mas, es kuv thiaj li tuaj muab nrauj. Los tus niam hluas, es koj ho xav tau ib tug txiv uas nws ua tau tau txiv no los? Yog los mas, yog hais tias nws ua tsis tau txiv ces ua lub neej yeej tsis sov siab li os. Ho yog hais tias nws ho ua tau txiv ces ua lub neej thiaj sov siab mas. Ub, tsu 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 tsu, hais li no rau nej, nej ob rooj plaub no mas ua cas yuav mus zoo ib yam li. Yog lub ntuj yuav ntxeev tej yuav nphau los cas yuav zoo li no. Mus nej rov qab mus tsev, ib tsam tag kis nej mam tuaj, ib zog ib khub peb thiaj li yuav txawj txiav txim rau nej na. Yog li no ces peb kev txwj laus neeg hais rau nej ob tog los yog nej ob khub niam txiv no, zoo li no nej rov qab mus na, mas rov qab mus. Yog sib hlub lawm kuj cia li, yog tsis haum qhov twg mas tuaj peb kev txwj laus neeg mam nrog neb tu kom haum haum rau nej na. Npaum li no xwb nej mus tsev mas. Los, ua cas xyoo no yuav mus txawv ua luaj li lawm a? Lub teb no cas hnov zaum no thiab, tib neeg lub neej yuav mus txawv mus no cas ib tug hais tias ua dhau, ib tug hais tias tsis txaus. Ua cas yuav muaj 10 hmo ib, yuav muaj ib hmo 10. Kuv hais nej tias tiag tiag mas xyoo no yog 2012 lawm, ces yog yus lub siab tsis tus ces lub neej tawg tiag tiag os nkawd. Peb mus tsev thiab. Los, txhob tseem mus haus dej tso mam mus. Haus dej, haus dej, haus dej. Ua los nrauj, ua los nrauj, ua mas ntuj kuj nrauj. Tus niam laus, tau kuv hais koj tso. Tus niam laus, yog li koj txawm muab koj tus txiv nrauj tiag tiag li los? Tus niam hluas, kuv hais rau koj tias kuv tus txiv ntawd nws ua tau txiv nees xob heem dhau hwv lawm. Kuv yeej nyiaj tsis tau nws li, ntshe kuv yuav kawg muab nws nrauj pov tseg os. Tus niam laus, cov txiv ua tau txiv nees xob ces haj zoo los mas. Yog koj tsis kam yuav nws ces wb kuj sib pauv xwb, koj puas kam mas? Tus niam hluas, ua cas koj ho hais li ko rau kuv mas? Koj nyiam cov txiv neej uas nws ua tau txiv nees xob heev ntawd los? Yog los mas, kuv niag txiv twb ua tsis niam tau txiv kiag li es 10 hmo nyuam qhuav ua ib xwb es kuv twb tsis muaj qhov hnub xwm kiag li. Yog koj kam no ces wb sib pauv xwb os yom. Tau kawg mas niam hluas, kuv niag txiv ntawd ces ua tau txiv dhau lawm, kuv dhuav dhuav nws kawg li, ib hmo kam yog 10 diam. Es pauv los tau kawg mas, tab sis koj tsis ntshai koj tus txiv cem los? Koj niam, tsuag,